nageje kwenda abantu bit'igihumbi nkaja gushaka incencu ku rwogerezo none ubu turarariri cinja nijya ndi kukubaza mbwira ikintu turararira mbwira Nindura kubwira ico murararira sinje ndagutunze Jesus! Mama, what is wrong with him? He's having an attack. Where is the inhaler? Where is the inhaler? Jesus! Hey, sir. Sorry. Remove his cap. Mama, find him. Let's bring him out now. Sorry. Mama, what have I done? I'm sorry, it's not your fault. What have I done? Sorry. Thank God. Are you okay? Please calm down. Please calm down. Please calm down. Please calm down. Sorry. Please come out. Just lean on your back. Sir, are you okay? Yes. I'm okay. Are you sure you're okay? You just saved my life. No, sir. Thank you very much. I didn't save your life. I am sorry. You're sorry. Sir, please forgive me. Please. Sir, please. I forgive you about what? What happened? I'm sorry. Your mother? It's not my mother. Sir, go and say something. We are sorry. Sir, we are sorry. Please. Hey. Police, we arrest us. Hey, please. Hey. Sorry. What happened? How did it happen, sir? I did everything. You spread the recebe a adoração da tua igreja. Eita! Aleluia, glória a Deus. Meu Deus. Senhor, nós te louvamos nesta noite. Tua glória enche esta casa. Recebe a adoração da tua igreja. Eita! Aleluia, glória a Deus. Meu Deus. Senhor, nós te louvamos nesta noite. Tua glória enche esta casa. Recebe a adoração da tua igreja. Eita! Aleluia, glória a Deus. Meu Deus. Senhor, nós te louvamos nesta noite. Tua glória enche esta casa. Recebe a adoração da tua igreja. Eita! Aleluia, glória a Deus. Meu Deus. Senhor, nós te louvamos nesta noite. Tua glória enche esta casa. Recebe a adoração da tua igreja. Eita! Aleluia, glória a Deus. Meu Deus. Senhor, nós te louvamos nesta noite. Tua glória enche esta casa. Recebe a adoração da tua igreja. Eita! Aleluia, glória a Deus. Meu Deus. Ninde wabiriye Sabi. kubiza ninje namwe ninde ubyukiraga mu nkono Sabi ntiyabiriye. Nigeze None. mbasaba. Dore. Sico cyane. Dore. Yirebe. Uwo mwana wicara hano tumubwire. Dore. mbese kagapira ujakambara neza Dore nka hano ngaha. ninaje buretse urenganyiriza Wakaringiye kuza no kukadodesha. rebe iritazi rikuva he Ubwo nano mubwire. ziba gicucu uzi ukuntu kera nagushoboraga je mu ngo ndebe Yes. Turebe. do kera ndi kuja kugukingiza Reka nje no kurutugu ndebe. gogoki Kurutu.
nzeje kuri tugone ugakuyaga amafaranga dore ngake uninduka gwaye kawa mungo kwazibera rukarasi rukara nigama ngo nguzane ngo data we Yesu we wenya nayimbwa kuko uratinyutse utuma nguheka ndikutuneka hejuru y'ibintu byanje yumbwira hasi hakirikane kuko iki cyana cyarasaze ndibira igicucu kingana gutya koko kuza gukinana nasiko reka bakugaraguza agati ni mu gihe waminshizemo bigenda guca shirwe mu isanduku rakabya sanduku siba akaba gasozi ko kubwerabwerera cyaba gisa n'inzibye uzi ko yaravuze je nibazaga nimbona navuye mu nda ya nyoko bikancanga ariko nanje nuko wenda ntemerewe kubitekereza ariko ibyo waraye urakora iryo joro nabyibwira murashoboye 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 unshize muri bizinesi ntizagenda neza uretse turabana nasi ntasenye isibiri ngo mvunje mwiriwe yego kamanuka ni karibu ni karibu wakwihangana ko kukangu biragusaba kuri mwinginze biragusaba kuri bareba kuntu hakora umuhanda aho rero ubwo muhanda bari gusaba namara iminsi 2 ntari nagukora nuko nukuri terura manuka manuka gake gake va mu nzira gake gamanuka gake ndikubwira kunyica nafunze inzira ahantu muzakora umuhanda ndabyigaho kugira hakore kaburimbo ibisaba byasaba iki kaburimbo ntacyo nzavugana n'abashinzwe kaburimbo numve ngukukage none ko nsigaye ndagera hano nimugoroba ngasanga nta n'inyoni iri hano ubwo ibintu bijaba birashoboka byo bite oya nimugoroba se uziko nimugoroba narengeze mu rugo saa 3 hejuru yo kuba nageze hano nkamara isaha ntegereje ngo bampiga mva mbese nta muntu uzi rero ariko ndakora uko nshoboye nzagura n'agatelefoni igihe mutanze umuntu aje naguhamagara reka niba wasigaho n'aba bana ugasiga ubabwiye bakagira bande ugasiga aba bana ubwiye ko ndaza wanshyize tuza wa nagusuhuje si abana sisha abana none zinsa ubu bimeze bite gana byiborera ko ndi kumva ngo bari kwangaje mu gihe umugadi si nawe ngushire kuri lisite kuri lisite zinagusabye ko nsaba ashishikajwe no gukora akazi ko gucunga ibya rubanda